Hola, hoy vamos a aprender lo que es un soplo cardíaco. Y para eso tenemos que saber que en nuestro corazón la sangre circula de un espacio a otro a través de unas compuertas llamadas válvulas. Cuando la sangre pasa, la válvula se abre y para evitar que la sangre se regrese, la válvula se cierra. Estas válvulas, al ser como puertas, si nosotros cerramos una puerta de golpe, va a sonar. Y esto es lo que produce los dos ruidos característicos del corazón. Pero ¿qué sucede cuando la válvula no se abre correctamente y la sangre sufre para poder pasar? O cuando la válvula no se cierra correctamente y un poquito de sangre se regresa. En esas situaciones se va a producir un sonido. Ese sonido se conoce como soplo cardíaco. Para saber más sobre medicina y el cuerpo humano, sígueme aquí en Doctor Six.